Nijang Karbianglong Hamen constituency ki parlo dongkamukam rong sopi langsudo monsing terona rong amikar kalitang Joy Singh Bey lapen kabon teron piasopo Dhonesor Bey keso kachelangji ajok keso kachelangji aphan Karbianglong Autonomous Council CEM MAC pen ke danglok kethe keding ningkeme atum aphan kerap kachohang pon pado lason si Dhonesor Bey arjiding kloipen keso kachelangji ajok tibok tirai prekjam hospital ajo meji bon pupen sechelang pon bomlo bon talahai tibok tirai hospital ajo a doktor atum un elu pupen gate hospital Guwahati along sechelang damje phan palesi sechelang pon bomlo bon ta non gate hospital Guwahati along segachelang je phan tangka bang igderlo bon ta ahema soratum pen Dhonesor Bey ke sominang ji pupen mithang ke dobek ahema rin along le anta jejor lablo bonta ahema ridalong le anta chidor lap sitami sekachilang je phan tangka dordi dello Dhonesor Bey sekachilang tangka lakni sosia tangka igetlo Dhonesor Bey ke sokachilang kamatha gisung chot kalisi non hemrit ke do ki thak je phan anta kisung ki jodang deng ansi to koklo lasinon Dhonesor Bey ke so sekachilang je phan tangka ke dordi de dajok Karbianglong Autonomous Council kachari pon Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC pen Karbianglong Autonomous Council ke keding ningkeme atum aphan ningchetek klong pen langsudo monsing terona rong gangbora korte serkim teron pen tangka kerap kehang pipon lapen kumat ne jongsi ningkeme pen kerap kipali dunji ning kehang abang phuddo pulote 326 006 2518 IFSC code SBIN 0004873 long nangli tum tangka pali ignon lapen kinang sot birta humri dunji ning kehang atum 8134879736 laso number along humri dun ignon dongkamukam pen staff reporter tendoni to pini pherang ke thengno nilitum ke bang nang kok mate kaning je nang kok kachuni ri nang kok alam ke na hilo dak lang sido dongkamukam terona rong nili rong asara korte lo alang li Dhonesor Bey ahem iglola keso pini pen ni sirkep lo Guwahati gate hospital long si keso bi ikoglo amasi alang li la sok kedo ahem along le anda kedo wek along le ta chejor det lo la pen la so tangka bidet tame dor gedet banong le det lo pini apurial hemisi pen damlo ke banji ban dor ilo tangka dor ige det lo amasi nilitum kachuningri Karbianglong arat kethe keding pen ke danglok Karbianglong arat korte injir atum ana phandame isi kachuningri bangke alangli Dhonesor Bey aphan ke wanlongji alangli longli pheklang ta velo chijor detlo kiduji dim bangke helu o alam lo lasin non Guwahati pen gate hospital long sinon do la ke wanlongji phan ning keme sen akorte injir ning kedu kamatha thek muchot kethe keding tum stame alangli ahema sorai konalong masap sawet sikai si hini aning kang sampen kipidun pajir pen kosonsi achithi dowoi langapot thireng same apurial dongge chewandet pu pusipulo achithi dowoi lang stame non chewan thek det sonsi manlo lasi Karbianglong arat atumhan kethe ding ban kedanglok atumhan kachuningri nilihin dagarong sara korte pen kachuningri pidun alangli Dhonesor Bey aphan kosonsi nintum dak heman alangli heman ke ban thek ji aphan nasi kado kawe Karbianglong arat tame ningduk ninggedu pen ningkang sampen amutin ta kamatha dunji phansi nilihin pen chuning lo nilitum arong erong sortama higa sidolo po kethe tu asap sabe sita Dhonesor Bey phan rabdun tha la andelu nili chuning theke